Hello kakabs at naimbag abigat kada tayo amin itintero nga lubong nang nangruna kadagiti pada tayo nga Ilocano. Siyak apo ni Bonnie Apos Velasco aka The Northern Cowboy. Taga dito'y probinsya iti Abra apo. Aywen gayam ket kuman nga i-flex dagiti partuat ko akang kanta. At adu ngamin kakabsat iti Ilocano nga partuatek. Ta moyomet puro tayo nga Ilocano, so nga mahalin natin ang ating pagsasao nga kunada. So nga kasjay gararamid nakti kang kanta. At dan na i-upload ko na po nga patakanta kon, siguro makadamdama manayonak manen ta. Hindi ngamin, hindi may sa cellphone ko ada amin naka-upload amin di jay. Ngem dat sanggasat na kwak natinag. So nga jakmet amo ti password nan. So nga back to zero akmanen itatan kakabsat. Iwen gayam, agyam-yamanak iti panag-like yo, panag-share, panag-follow, panag-subscribe. Kadagitoy kwak apo page ko. Sapay ko ta no sana ka makasubsubad nin tula po Diyos sen apo iti mang subad. Kadagiti banbanugyo mangi-like, mangi-share, mangi-follow. Kadagitoy nga partuat ko apo. Sapay ko ta maragsakan kayo. Kadagitoy amin nga kang kantak apo. Anak kami nunay nga makasurate na po ta na diagnose nak iti optic neuropathy. Nakapsot ti matak so nga paspas lang yan iti pampanunot ti so sarekon. So nga siguro nakapsot iti panagkitak ngem inikanak men da po Diyos iti full scale of knowledge samot siguro full scale ngem katamtaman lang tapno aramid tayo dagito yung kang kanta para kadagiti pada tayo metlaing nga malidliday digiti dadi taw nagpagbaludan dadi taw nagto hospital at least sapay kumamit ta maragsakan da no mga dagiti nga sonatak apo nyapay. Sige apo abangan nyo digiti nga partuat ni Northern Cowboy Bonnie Velasco. Taga dito yung naklapas apo barangay Pidipid. Ngumato kamila dita kwan Ilocos Norte biganen bantay lamit iti pagitan. Magda kami tinway bera no kahit miti mapandita kwa. Ilocos Norte apo. Sige rod. Once again naimbag abigat iti Sabado kada tayo amin. Dito anak yan kabsat yu Bonnie Apos Velasco aka The Northern Cowboy. Basta Ilocano nga kunada, talentado ko naman. Sige nga rod, bye bye.